Ngaˬ a ma ce ceh. A ma ce. A ma ce, awˬ viˉ g'aˇ hteꞈ ve law chi ve chaw hk'aw hk'oˆ chaw te daꞈ. A ma ce ceh. Ngaˬ a meh chaw taˇ la. Ngaˬ a ma ce, ma ce awˬ meh. Ma ce awˬ meh nawˬ hehˉ oˬ, North Carolina ve ma ce. A ma ce ceh nehˬ, maˇ coˇ lo taˇ la ve a meh. Chaw taˇ la leh chaw te leh, ngaˬ chaw kehˬ haˉ kuiˬ cawˬ ve. Yehˬ teˇ chaw maˇ haˉ ca kehˬ na lo, hk'aw hk'oˆ lo ca taˇ ha. Ngaˬ a ma ce ceh deh deh. A ma ce ceh nehˬ ngaˬ. Awˬ viˉ g'aˇ hteꞈ ve law chaw hk'aw hk'oˆ te leh gawˬ kuiˬ te leh. Awˬ meh, naˬ mvuhˇ chi teˇ naꞈ, yaꞈ k'aw toˇ taˇ la chi nehˬ 10 naˍ liꞈ hpaˇ, 11 o'clock in the morning. So, yaꞈ k'aw toˇ ve meh. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ ve. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ ve meh. Tcuhˇ tcuhˇ haw tcuhˇ daꞈ jaˇ law. Hiking in the mountain camping lot owned by our brother Jadi and Nasin C land. Yaꞈ k'aw ca tuˉ a meh. Awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Mawˬ teˇ hk'aˇ a kaˇ lawꞈ k'a uiˍ law. A kaˇ hk'aˬ hk'aˬ te maˇ lo lo hk'awꞈ hk'aw. That creek is a little bit bigger. น้ำห้วยนั้นใหญ่กว่าทางที่เราขึ้นมา ได้เสียน้ำ โอ้ ห้วยทางนี้นี่ใหญ่ Oh, down there, the creek. Na coˇ lo yaꞈ k'aw toˇ taˆ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw toˇ taˆ g'a na coˇ lo. Awˬ paˇ paˇ ve maˇ heˆ meh, g'awˬ htawꞈ ve meh. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ. Uˉ coˇ lo shaw ve Laˇ huˍ ha lo k'ai ceˇ. Ha lo a caˇ ca hkanˍ ve ceˇ.